Non tabina kay tiko nga buwan na kalon si minani ko. Balakot sisu na iwalin lang kaketa nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na taka man. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sambula minaka na turangan na marama na dorbo ng onelewa. And sar-sar tiko may nanondangaw na talitaki namaki, miracles do happen. Na taka man and do takawa na kalon. Wait, doon na kaloko may na moniti. May ato sa ito na warway ni kuwa. May madawa. Dapat kami na kinapagalibuan na turanga. E na may bukilulu kina may bakaraway. Daw surat ito ko na ilulu ni lotu. E na may tadi ni wa Kristo. Meron daw lang may, meron may buke na masu. E na may mataka bakaongo. Siniganduwa kina sinigaroga. Na kena na numitungan na nonda banua. Kung ona, au sangu suike to tuga na matakan ni singadendai mo bikin dapat itu kayani. Na yada tale, na yada nimbula, na yada ninganga. Se kwa na chisu na siga binaka ni kuha. Sana itini ka pa ni nonda banua na matan tu etolu, anu e tolu nan rau. Tiki na endo nan rau Dios sa bulka lima. Na korre endo na undolu, do nan rau Dios sa bulka tolu. Au sa tori tiko na ngona binango nimbula binaka. Weekend nga yan tiko may na mataka, weekend nga sa katalo tiko mbeka, sa katalo oti, ni sana na magitiko may sa baka binaka taki baka lebu. Na numuni siya matiko may. E na yawo ni masu na siga binaka ni kuha. Ngona nga una kendaro ni ndambe batakina baka sungu-sungulutu ba Kristo. Sa siya nga wala nga nindua na sungu-sungulutu. Sa siya nga wala nga nindua na denomination. Kenda sa ndambe tiko baka abitadini ba Kristo. Nabitikin niya ang Kristo. E nandua na nga una. E nabi singa baka ungo. E nabi madawa. Menda tambora tiko kina nonda banua. Na banua na matantu kapakatalan kina lutu. Kau baka binuna kina baka lebuan na turangan na matakan ni singa ninday. Ni tiko batagikan da rua na ilulu ni nonda lotu na tamba na Anglican na lotu church and kilei bakalebu talangase orisi buki ni mbula binaka bula siya sekatala ni mulida bini tiko tala batagikan da o tala orisi buira ro orisi rua nanda betugo sa gumatau kina sa gumawi talangase orisi buki may na Anglican kapata lagi na talangase orisi buira may na Triple C and Assemblies of God ni nonda banua napakabili na kinapagalibuan turanga yan siga binaka ni kuwa ni raw ni bango na kenerirai o klana malo sa oti at tikurto na taban na lebu na lutu esilevi tikurtuma wata kena iliuliu ni sungu lutu na Kingdom Ambassadors yan ni kuwa sa arua tali na iliuliu ni lutu talangase orisi buki o kene buki ninga silebu ni lotu chachi na nonda banua na Polynesian talanga na baka binaka na norto baka iyo norto lomo binaka tuna tuko ko ya kamaro taki na norto suritian yo mandang usamo maro sranga maro baka lebu na sig binaka ni kuwa weekend na lotu chachi kede na nonda banua loma ni obiti ni baro tu ni kuwa ni redo tiko na buki ni no muninga silebu ni ndabe tiko sa kalebu na baka binaka na halo binaka ni raw ni kim maindambe na pata ni bingara sig binaka ni kuwa watala kina dobir na executive ni Assemblies of God ibiti na talangasi ni Triple C, talangasi orisi buira ka sakali mo na baka binaka iya nimber ni tigabuto na maso na suriti raw mero wakang bula talanga weekend na mataka ni sigan dai talangasi orisi buki na balebo turanga talkas na lotu tampa pa binata na lo pa binata na veranga na enayala pa binata na turanga tala na bisureti leba na va to na lutu Anglican na sinsin laman ni wala pata tumay veranga may na pa anu sin lutu lutu Anglican makalangan niya na matay endo na ina ola obon ta sana lo pa pati mo sa barata ina inda sembat ina rai Jesus Kristo au di ba ambula sarti na bono baturanga na sei batroba na turanga na tu batroba dalnya baturanga urlan na ba rongo ti mani uwa ro temosi arai tu mani uwa au inda ba ni miauti o batana bono baturanga batroba au la beranga no arada bertu na turanga ni tal kase entu beranga no muto ani ba buli eto tu ni uwa na inda ba ni miau bertu ina ina bono baturanga beranga batroba no ku oro tambule utulebu ondi ba ambula bertu ina na turanga ile utulebu turanga tau e murlau ra tu chowe sa rukuta wa bin pa lebo na bilu tai mi ona turanga na ni la na la bimbi na la over tungai Pambola rama mi tu dosar na lotu Anglican
lotu Anglican na Pasifika na Diocese of Polynesia. Minta ina biona na rata tio na mulai mata ni atoto ni ua biona rata rangana bola mata sena posa mata tu tuol timeina na ambal tana lotu Anglican ni burubura. Ni utaina ni dona lotu msia lotu marau ta ina singini ua ninda main do bata tio nona rara mana alo da mai marau ta ina tio ina ninda dina ni tio no dundui endundui be ngana yava e ma mese mo to ndelen tebel tamponi ua na yava i Jesu Kristo so inga no inda ba ni mi auto osara o pa bina bina ta ina lo ni raunda to sema bata mai na singa sini ua na bali ba eu sa bokabini bina katak le tal ngasi New Methodist randa miti kon matanga ni kua la tani rauni zaga tiko na toranga alo tamu non rambula me kau chicken dapat tiko mai na bugni zaga bimbingo ni masu ko bina tiko matanga ni ko bia bula tiko na bonua e bunga lei wana toranga na tui bunga lei na buri salebu sa untuk bulan meleka untuk bulan-bulan nakoti ko na ada Jesu na matango kemudian kita nak kena bi kor warung yang non rebeluta kena turang na tuung leu kemudian mai sote mai sabu kemudian mai le masi untuk tiko na wekangu mai le mululo na nunggu kore na kor na tumbun gyo waga kewi kemudian nantaro kemudian mai visa durumali otik mai orto na kanda orto mai longani dombulo malaka na de Jesu na matango sa tapa malaka tiko boleh buana kalau ulah tani rauni dona ngaunango satakila ni sangau na sarati ngaba kalau sangau na tiko ni nonda ba nama tabua kau sanuita ke juga bikin do kensar na ngoni mai vale ke bakayan do sema tiko mai na matango na mai TV malaka bagalebu na wa kau tiko na kena ngarabi na vakavaka e takavivi na magamagani ngongo na vakavaka ni turanga takila tiko ni sabola kana singa ni nona lesumai na non dei bangambula tapi kemunika sar na leuni kore na koro na tombungio sanu itake tiko ni okenda e tana wareni boka wele takendo na ngaunango e tana tauro mindona ngauna e ngauna tiko wakalo ni takoso tiko wala tani malakati tiko na kalo me vakabe na kai vakabe me bagarau teke kenda kea e na nonda i zabazaba ke na nonda ingai me baka e tiko ne vi kenda na wasa nikala mui bugambula tiko vi ke muniu na wareni toro bandende na ngauna e ngauna malaka ke baka dua na kau kilani takoso tiko mai viko bagambimbio kenda mai na koro go ngauna bagamalaka e ngauna malaka vi kenda bagana mata wana kalo kilani kalo e rawati semoni bagazaba na ndende bagazaba na kainga idoromi o matatu kune na vi ko endai e ndona na we kamuniu e mai vivo kana numi tigo ningo bolete ora ni vivo kana numi bolete ni bakai ndona yalo e ndroi ni taki e mai vivo kana numi baga vivo kana vi kemuni moni ukila ani ukila no kana no gumbuleli sama ia do le visa ni kai vakabo Jesu ko ya o mata mai vivo kana numi ni kandina tiko nangara biklo tatoro baga bimbi tatore nako na ingai ni nandambulo batake na kalau o bimbi tuka na ngauna etala ko doro mitingo vi ke muni ke sar ta ndu tuka na matalotu na bono ba turanga bumalei o kilani ndona ngaunango e ba tara tuka na kalau me kau tikenda batamai ndu na nonda ndu ibogam bote o kilani bosini kalau sandu tuna ko ya na yabu etana ndambe kevekea o kenda na kuibungele ore nani o kenda na kuibungele o burubura taudo ke nanda mengai nandona yabu na bosanga ni kalau ke na nona vakadana ngone turanga nalo tabu ni bosni kalau e tuku ni chisunga ni sa tuku ni chisunga na bosna bono ya etana ndambe ke ndambe tukuna ke na turanga nalo tabu ko buke kenda chukunde dai bila bole usar ni talangase atu na bole ave kenda na turanga na marama dorbo no ne lewan da sarsa tu mai matakan sikandindai nda baka bini na bole na bagambula ndo sari da konrobe ena tikino waturaba ndo na sana waturanga teilebu ena tikino bungalei sa bagambula tu gani
ena singa bina ni ko o wa ngambul tanga weekend to mai loidake to ke do matua te mo mai ono toa na anu ke da ziribi vole kati da vireitunga ena votu ni anu mai mode mai komo na mukai lau kambara fulanga ongea avakakina na loiloma la kemba divia katafanga munia I bono mbalavu na yau oneata utori tuku nangono binango ni sar tuku mai na mai television na chini kadona kaloko usawa kambula tuku ani malo ambula malo abakan rakai na mataka ni singanindai ninda na dhuruma tuku ani nabi masula kini kuwa au nita kani kemuni na sema tuku mai bataki kitu nonda itavi mena masula kana nonda banua na kena vili utaki wana kalu na simina niko obiti men nonda tuku ana kalu ena singabina niko asa au na sule tikenda men da dhuso mana masu sa na vili utaki tuku weekenda talanga se vuki mai na lotu chachi se na Anglican ena mataka ni singandindai Boleh uturanga chisu iyo na boleh Mami songo ni bata mai na singi ni uturanga. Na ya dai Yesu. Mami songo ni bata mai turanga nan rai Yesu Kristo. Me mami do bata. Me mami ana bata na be matalo to na ono bi obiti ni na dai Yesu Kristo. Mami ba bini bina ta ina turanga na bi ato zo me wador na membola. Dina turanga ba le bi mami merno te mai na. Ni mami sota ai tu nangau nandendre ia turanga ni mami ba arabita ina nemembula mami sabar rabita ina tungana dai Yesu Kristo ni mami masu turanga mami bambita ina mamburo berti ni mas turanga na ni mami banobiti mami masula ina turanga na biasana na beiti ina na bei mata bubale na bei oro na bei toa na bei mata kali na bei abusa turanga na bei turanga ni banua na marama ni banua na turanga ni oro na marama ni oro na lewe ni oro ngandebe ina turanga na no meu bosa ni dina na bosa meu aya me zaundre bo ina no meu rarama na matanda tamata da rada no meu bala sia ka ba ro ta ina na tama meu sa ti mai lo mala turanga na no meu bosa me rongo ti be ina ni mami bilu tai ba oro bilu tai ba no turanga nan rendre mami sota aya na rawalanga ni rawa ni mami be bole ati ba te miau na olo rawa ni mami be ilai ba te miau na olo rawa ni mami semati ba tan dai Yesu Kristo be ba di mami sa sema rawa ni una lotu sema rawa na dai Yesu Kristo na muni te be li tambo na singa ni turanga mami sama sula ina turanga na bi ato do embula ni mi banua na tei na bi ato do tei na mana ai susungi na uni ador ato do me turanga sangan rebe na turanga me sabe ba lo te ka umbi na nan rai Yesu Kristo me ran re ni na kapu na bi ato do na ni bulu turanga ia turanga me ba bin ata ina singini wa ni rawin dola tu vito na taari ni singini wa na bi matalotu me sematin rai Yesu Kristo main dua na nito ba nananu dua na domoy mami dua ina na bosa man zabuta na bu Yesu Kristo me zambora ina ne me bono biti me sa zambora ina kasa ere ina no meu beba longatai ere ina turanga na no meu kau na lo tambu me sumbuti ina na ne miliu me tenguba na non bosa me tenguba non biliu tai me tenguba non randu mata bubale me tenguba non randu banua me tenguba na be atu on rabazor turanga me rauni ba azeriti ngana damni alo turanga ia na masu tambu be meu alo e maka nada tani nada Yesu nada ni kau nada ni kaka sa masu ina nada ni turanga na tamanda na lupena watana ul tambu amen kazi be ke mune na mataka lendai na kalau lepu mai lo malangi na tauke ni bola na tauke ni kakenga na tauke ni be kai la durumi satunga be ke mune na kenai sau na singa lendai ke to mai bazambo masu na muni mata membaleti viti na mataka ngo to sana numa ke to zabuta na dhanra na turanga na presidendi muni ve sikomanda na itiko era bagai tiko kine vale lebu na matakango sa masuwe ke muni na kalo ka sereka tiko na bula binaka beira sereka na buku na yalo matua sereka tiko na ilumu na kalo
ni venga rabindono ni ve kadibikina beira ena ngaunongo pina bale usar na matabu vale na randini vale roto ke na ngone na makumbun rau na bono semakina na ve kani baganra mamisa ke to masuna no muni tamate na matagango ka sasereka yani na nomunin rame ve maroroi sereka ni nakalo ngata sereka ni nakalo na imboi saringurengu ni venga rabi sala ko mai ve kemuni fina bale busar nakalo ni koni na tue sandra ena buguni venga rabi ngoni vi kadibikina na buguni mateni tua viti esanga ni zaga rao vinna bale bungani kimami reivake kimami reive kemuni ni o kemuni nei tauke ni lewa o kemuni mai lo malange vake buruburungo kena rukui buruburungo satu ngabe kemuni na kena lewa moni sulia bua na kalo na kena buku ni baka nana nutaki na kena toso maroroi na bonongo kimami sana numa na non rembula na turanga na prime minister ena mataka ni singa endendai kimami na numa na non randini vale kimami na numa ve kemuni na kalo ketau masu kitau veitau rilinga na lo kitau no matango ena ve kauni buga buna kalau na alo tamu me vazambuori oratou na non ratou isolisoli non rau isolisoli na makumbun rau na isemoni biwa kani baganra ena manua na kalau era semakina kitau masu na matakango mesa solibeira na buku ni belutake na mata nito na imboi sarengu ni lumo ni ndau sobaka velumu tikina ena wai totokango kalau na yalo tamu ni lumuti rakine na buku na yalo matua kamera bagandeta kamera tuza ke karakila ni kake dengo ena tuza ke taginga na beluta ke ndina ndondon saba ena no muni bossa na kalau mamisa masula ka baga kina turanga na mataka indai na non raluta ka tiko na mateni tungo na be kake de turanga wakai labo na vei ministries tau zoko na kalau na vei tambana ni venga rabi oroto ke na tinika rua na kalau na vei ministers tu ranga na ziwa na assistant ministers na kalau na member of the holy opposition na ngunanggo na rosinga bulukan dua na permanent secretaries tu ranga mata ke na vei venga rabi tau zoko na essential services na kalau venga rabi baga office na venga rabi baga tambana ni mbula na venga rabi matai balu venga rabi turanga ni tambana ni fire venga rabi ni tambana oira na mate balu e wai ke tau kavi be kemuni moni zaka moni be buke na matango na matai ke mami sasenga talingi rai buai ndua ke tau na baga tu sa tiko ngana kai baga tu sa Joseph na kalau ni sarai nga be kemuni turanga kendo na kame ke mami na raiva me ke mami tubukan dua tu ni ke mami kela ni bure ni kalau ngate na mate ni tu sala ko ngame be ke muni vina ba le usar na kalau na be ka ba labo ke to kadiba na matakango motang dolo mai na bonota songo ena ya vai chisu ke to sama sulaka turanga na be ka ke na mate na be ka sengni bakalo in Jesus name ena kaukawan ni adango na yada solimai roelo malangi me ado kina be ke mami na mbula ndendai ena salvata ka na mbula ni kita usa posa taka na nomuni tamata me ado kina na mbula na mate ni tu ena ngaunango ke mami senga turanga ni na ngule daba ena matakango moni be sikomanda na vanua e malumalu mutu o turanga na vanua e lulunga na vanua e vitalia ena kaukawan ni adango ke na thaka ni lo muni na yalo tambo oni na takoso me donu takina kena ngarabi na vaka era venga rabi kina mai ve ko e liuna e dana ve ko e turanga e venga rabi sara ena rukuni veluta ke soina ni mami bonua turanga na kake dengo na kalo na kake de ado o me ke mami ndau na numati ko me lesunga ve ke munichi so na baga pena na mataka ndai coba na ni mami kalau ke mami baka binaka na singa binaka di kuah ke mami baka mundu ke mami langiti ke muni na baka lebu turanga dinin no muni bos samber we sau do tangi mai biau ko na ronga ni be kemdo ko na baka takila be kemdo na be kali lebu do samber ni bau rida baka dua ke muni sureti ke mami ka usatunga na mata ni katumba ke baka ndua na tamata sarungoda na domongu dola bana katumba au na dhurubua una baka kai bataki ko talanga
Ena baka kabata ki au. Vina ka baka lebu turanga na nomuni kalau ia londina. Kalau ndau loloma, kalau ndau vesureti. Ena be singa na be ia ua na be miniti ki na be sekondi. Kina ni mamimbula. Ki mami tangi taka tukuna ni mamimbula. Na ni mami bonua ki be kia muni. Balta na domo muni ni vesureti. E kai ki mami do lago mai biau ko ki mdo ando sa oda. Ni dolata na idolo bimbi. Au na baka dewi ki mdo. Do baka tangara be ki mdo na nungu ibu ando buli biau. Ni usalo malu aga lo malu mdo na kunyakina. Na baka dewi ni alo mdo. Ni sa rawa na nungu ibua. Ngai mamanda na nungu idolo. Bina baka lebu na nungu kalau na numuni taku sobi ki mami tiko. Malto ki muni guni sa baka tawana na ni mami mbula. Ki baka ki mami salo na lo muni mbuda ni alo limate. Ki mami na sanga ni rere baka na da. O ki muni sa tiko batake ki mami. Ena baka dingu ki mami na ni mami na numuni titoko. Kei na numuni matana ki langi. Ki muni baka rautaka na tepeli. E matana na ki mami meda. Kuni lumuta na ului ki mami na ilumu. Sabu mbali na mami. Ni mamimbilo. Ki mamina tiko nga na pala ni chowa na be singa kele nga ni mamimbula. Bina baka lebu na be runguti, bina baka lebu na nomuni lumu, bina baka lebu na itini ara baka lomalangi. Bina baka lebu turanga nomuni baka doka. Katumba ta songo ko ni nandolaba. Kena katumba ko ni sandolaba, singa ni ndona tamata na somata. Ki mami sa baka bina ka be ki muni turanga. Ena kau ko ni sa sulebi ki mami. Me ki mami butu ka sombukina na ngataloa ke na bati masanga. Zemurina teboro, ramasula ki gore nambada, nambula. Ena kau ni nomuni bosa. Bina boleh turanga na nomuni lotu sambula na bonongo. Bina boleh turanga na lotu celebrity kerutuma. Na turanga na president, Reverend Dr. Bakandeo Bosa. Oh, na buni bola lebu, Reverend Ili Buni Suai. Oh, ne buke ni buni bola lebu. Oh, Reverend Ilyas Naibalu. Oh, sama sulaga non rambula na ital talangase. Na kena bi wase, na kena bi tambadaka. Ora na ital ori bakata, ora turara lebu, ora turara lalai. Sama suna nungu kalau ne singa binagani kwa. Tambori na Anglican gibe kiamoni. Ora na be lutaki. Oh, Reverend Ephraim Dama. Watakina numuni tamate ndambe tugani kwa. Oh, Reverend Orisibuki. Na itabi raubinga rabitugana be lutaki. Ena lotu church na bonongo. Watakina polnisen rarama. Au sama suna nungu kalau. Haleluya. Linga muni matau sanda undina. Ena be lutagitiko. Ena lotu church. Ena bonongo. Me sombutu na pagadeng, me sombutu na vuku na kilaka, me sombutu na lewando donu, me dede mbuya tiko na roti ni Kristo. Hena bonongo, masulaka na lotu a katolika na eklesia, masulaka na archbishop, o masulaka turanga, gura na mbete, gura kena bi Paris, kena boga bubuli. Zamori gibe kamuni na singa binagani kwa. Masulaki na lotu kabitu, masulaki orto na bi lutaki, masulaki turanga, gura kena bi tartarabi na kena turanga ni walu, gira na baka namba. Au sa zamori gibe kamuni turanga. Kena bi bali lotu na kena bi korokoro. Sa zamori na Assemblies of God. Sa masulaki na mula ni Reverend Dr. Moses Zakau. Masulaki talanga korto na executive ni Assemblies of God. Ura ni talanga siguro ndaw ni bingarabi. Ura missionaries ke remisa na tuiba balangi. Sa masulaki gibe kamuni na CMFI. Masulaga turanga na mula ni talangase sulia sikorlo. Au masulaga ura ni talangase. Ura ni liu ni kena bi divisana. Sa zamori gibe kamuni choba na nungu kalau na singa binagani kwa. Masulagi na All Nation Christian Fellowship. Masulagi na mula ni talangase epeli na tamadala. Masulaga na mula ni randini norto na mula na ngone. Au sa zamori gibe kamuni na mula ni talangase kene. Kura kena kura kena bingarabi. Sa zamori gibe kamuni na singa binagani kwa. Oh, masulaga na Church of God. Au masulaga na Christian Outreach Centers. Au masulaga turanga. Oh, na mula erabi tartarami na. Oh, na Kingdom Ambassador. Na mula ni talangase. Tui koro kolnisaw na matagal ni sinindanya. Mula ni radini no to mula na ngani. Kura na bi tartarabi. Ibiti kay burabura. Pinabagalew turanga na numuni sematigo. Na mata niya loy kimami. Na kinabaga sangray tugo ng mula. Na wati na bulang go indo na bula lebu ko ni sa pagarutaka sa ikuan na bula sa bermay ko ni sa ka o tibi kimami au sa lago may meron ng bula iyo mero bagalib sara sanga ni ro bagalaylay sanga ni ro bagabi mama sanga ni ro walitunga iyo mero bagalib sara winaga bagalebu na nungu kalo na matagan ni singinday sa lambori na nomu ni lotu na beitikin niya ngoy Kristo nanduindui ni soli kimami sa andui bagay ngataka winaga bagalebu na nungu kalo me dede mbuya tuko na nomu ni rotini kendo na kami kima mi toto bota kina se kwa na no muni bosa kendo na kai kauti kima mi bota mai se kwa na no muni ndra kendo na ka kima mi vimbitaka kima mi sakitaka se kwa na eda muni tisu na eda ka soli mai lo malangi haleluya me te kenduru kina be ndur baga ndo kedenga ka baga tusana ya me kedenga
Isa turanga nga ko Jisu Kristo me bakaroro tagina na kalau sa tiko melo malaki. Sa damo na masongo turanga. Ena baka bauta kina baka moli kina baka binaka. Na matay ni masu na banua. Na karon ni masu na matendu. Kina no mani lotu sama tambori tiko kibe kamuni. Ena siga binanga ni ko. Ongona ni to masu. Kito masu sanga sara na eva tani. Kito masu ngana eva ni bula na eva ni ganga. Seko na eva Jisu na ni mami turanga. Na ni mami baka bula. Ameni. Dapat kami binanga baka lebu ana turanga. Ena siga binanga ni ko bikanda na turanga na marama thorbo na ngone lewa. Dapat rongo tiku mai, ser tiku mai, sama tiku mai. Ene bola mata na biya sa pura-pura. Nimbula binaga mai Ingilandi. Bula binaga mai Scotland. Kem do mai Welesi, Northern Ireland. Kem ni na dorbo ni ngito tu mai Barangse, Italy. Si kem ni na dorbo ni ngito tiku mai Romania. Haleluya. Si mai Australia, mai New Zealand, mai Japani. Nimbula binaga. Kito bang bula tukani e tura ke na studio ni mai TV. Hen mataga ni sikani dai. Sini ngule dabi be kem ni na biya ni anu, mai asawa, balabalabu. Haleluya. Kata lagi kemdo may kadabu. Nabiyan niya nilo may biti. Ongaw, batiki, nairai. Obalaw kina sirga tolus, sirga bana koro. Sabang ang bulat gani. May gamean, do bula binaka may gamea. Nasa na mga turang sa kaun robe, buwa kayo magwata. Kemdo na tobata, do bula binaka. Yan ang siwina ni kuwa. Kaya tako sumaya sa nangadua, nasa na mga turang ora, sa na turang ba. May nanro nga kayo na bosa, seru kayo na mosi. May dagi ko na itasiri. Koreo ba tagitelebu ni sa bula binaka sigo binaka ni kuwa to ba bula tu kani to nuita kani kemuni sama ti kumai na ngau na binaka ngo do tani na ngau na ngo to bakila na iluma na lomani studio ngo haleluya binaka ba lebu na sama ti kumai da ba binaka ba lebu ana kaloni do na bata ni bingar bingo e non do ana kalo o senti ko be lebu na lilu ni lotu la tu kumai do na kai rimain ta ke o tu na turanga ni bata-bata ngo siya ni non na New Methodist. Bikan da barong ito may. Na bata-bata ni bingar bingo. E non na tigo na tamate bakang bauta na kalo. Kaya bala ko sar-sar tumay ni kuwa. Pinakabagalebu na siya mamay. Kaya ndo na television station mo daw siya makinabagalebu. So ikaw na may television. Balta daba. Balta ni lako tigo kina na mo siya ni kalo. Lako tigo kina mo siya ni kalo. O si binangaw na daw. Kadi bagay tigo kina. Kaya sa kilati ko na be singa tambo. And na be singa. Sama tiku mai tu na ni berna le be pon waso nanu matal tunga ni live tiku na television live tal tunga na bola mata Facebook na be se bura mula binang ma Australia na Canberra City Sydney Brisbane Canberra kemdo may Malvani Perth may Dake haleluya na North kemdo may Darwin Townsville do bula binaka may kemdo may New Zealand Samoa Tonga kemdo barong tiku may Vanuatu Honiara na bunoli mo Solomoni Papua New Guinea ni sa bula binaka. Napakabili na kina pagalibu anak kaluan na masu sama idamo na pakila ni ulongin na non da banua. Kati ko ni bol tambo. Kuri na nung gutamata kira sa kura patokay na tango. Kenda mo na patokay na. Ni ko sa lot ko Kristo nga ko sa patokay. Kuri na nung gutamata kira patokay na tango. Kembal kenda lot ko Kristo. Kuri rango watibir na ki. Ni nandaw leindei me lagotunga na masu endandaw da kabu. Kwa bikina. Na wa dhabuta tiko na ngau na ndau dhabuta mai vai lotu ni sa bango na linga mu masu na numu tiko ba vinaka me vatingo na linga mu na numu tibu ka tiko ni volatam boleta ni orongo e rau salabata na masu patake na bos ni kalo ni sa masu na tamata ngai boga wele taka na bos ni kalo e na lei vakila ni molu na masu ndona ka ndo viva ko kotaki ka ya do mai kina na consistency kina fervent prayer me na nungu dhabuta chiko pertania ni ndau sema tabata na bosi ni kalo ko bo ni binata kin ni talangasi na mataka indai una bia baka na numikenda nga na karua ni vola ni vengauna na kena wasi rosa ngabulu na bidanga na tiki na ka membaleta na nona kila na iliuliu ni bonua o Josefati o koe na tui chuta na ngauna ya na vanua me reikina mo leta na ngauna e sa kila koe e kau mai bua na i talanongo e kau mai bua na i tukutuku me mai tuku ni bua sa ambuki tongo na ruon ni walu e na ruon na vanua lako me na kena i katolu kena vitoko ni na ba e na kena tuku ni vango me tuku na vango ni vola tambu tal ni sa ambuki tongo me na ruon ngauna ngai mai zabutikina o roto na vei mata ni tulele bungo moapi irna vi matentu irna ya moni ke irna vi tokani na ngauna ya era satu vai valuma era sa
ngai sa senga tal nindona kai na numo ko sa senga tal meteni kila ko chuta na mateni tulile sa kavinda tumai vera ratona vitadiri na Israel ratona letin sanga mai to nga chuta pensami ngai tukuna bango vi kenda ni bola tambu ni ana tikine tinikaro ni sa senga tal nindona kai ngai nanu na matananga sa renga vi ko endondonunga mendandau reikina ni ato na ndrendre na panua, ni ato na ndrendre na matanitu, ni ato na ndrendre au tukuna viko ke wakae ato te mobiluta ki wakatama, me ato na ndrendre na matabu wale, e ke sa tau me songo na kakevinga, e ndunga na katumbaida ke na tandola tunga, rosunga buluka wa vitu, me tukuna bango ke o kathi mai biau, me wakanga ni tukuna chiko, au na ronga ni veiko, e na vinaka veikienda, mendandau nanu matiko na kalau ena vaka sa mambimbi me utukuna tiko bango na tamata e vaka mbauta na kalau e kilana vono e reikine na ngauna ni veka e lago durumi se mani tawi mate se mani veka vaka i lavo o au via tukuna veke muni endo na ka veke muni na sema tiko mai o kenda na lotu na kile chisu ke iko se senga tuni kile chisu o au o kito ni talotala kito vaka mbauta tiko we believe that God can do anything. Yes. Kita ubang bauta chico. Na bosan ko na believe ni sema den sema bango era sema bosa vata na faith. Na ubang bauta talta. O kito ubang bauta ko na kalau kwenda masukino ko na kalau nei viti na ngono kito wakila chico ko na imboi sarangure ni velu muti ni kalau na lo tambu. Ko ela ko ni kinango mo kilna mo singema mandanga. Mo nanu mo kila bina mandanga nindu chico na kalau ko senga ni ndrendre bua ndona ka. Kwa kita bukan bauta tiko ni kwa. Bukan numa tiko ni matain ngani kae e dhakababango o Joseph atinatui o ngai kadibu na puno tudok me buka sangkara na kalau. To seek the Lord. Wacha ni sa kadiba rasanga indambe ralabeta vake bua ningone ralabeta kina ena vinaka vekenda mendanda ukauta mainda buka sangkara na kalau nda tukuna bua na vabelenga tiko. Ko e binaka kina ninda sakilango santa kila satu na lenga santa kila sa sinrau na kango I me dava kina me mendang mai bunita ko abu chiko senga o tukuna mai buana kalau na dava chiko ngori sabu tamwa indina ni sakila to ko e wara ka tiko ko mo boka tu samai era boka tu sa na chuta ni sa telra Goe sini taka tuba no tuko goe taka sartu kan na rarale bu ana tamani rarale bu na vanua e sonko na vanua Iya. E kadi o koni lulu me songo na punu tal ngasi. Beta merona baka sangkara na. Sini taka na baka senunga, sini taka na baka vili salu. Sini taka na ando tal naka. Lako sarangamo me sama ingkarabi na kalu. Iya, besar mai tukuna sarawa na kango sa terra. Rando tukuna bangko mai nakora kango sa wariro kemdo. Sada. Mesa batal mengai bangko. Isa wariro meke sa song kena kage. Matebalu satu sumai. Matebalu satu boy valutu. Ato sumai na kango. Sadena. Iya. Abang ko menge me ni buso jo buso mo tabu bule bikemro. Bang ko mengui raw ko na kwangui. Ni satu na kwa rara na temata ni salib. Sadena. Wano mata ni kalau. Kemana na coronavirus chiku sarena. Oh. Wana kalile buana kalau. Kalile betana baka ukai chiko toltala ngasi. Okenda. Na temata lo nda baka multo chiko ni kalau. Ara ni zakaba, kai zakaba. Kesama ni ndende. Enda poko pili-pili nakataka ni inda kila sa rongo chukumi na vili utake ndende ni masu endo na kai paka ezo kachukin na kalo. Sadena. Na vili utake mandangan na nondo matentu acknowledge taka na masu. Era poko pili-pili nakataka ni masu. Au tale bulu chuko na vekai tuguni chukumi na vili utake e poko pili-pili nakataka chuko na masu. Na zaba na kalo. Ena ndona ponua ya ena loma ni nonra poko tutusa. Era kila chiko ni kalu erota. Sadena. Sanga ni ndende buana kalu. Ko tukuna chikina. Binaka menda. Kau tamai menda baka sangkara na kalu. And binaka menda mai baka tutsa. Confess your need. And then focus on God. And not on no problem. Ni tu mai masula katuko na nuntu banua. Na matentu. Kitu sarango na katu sa takapatungo na takapotu sa fati. Tu sa ngusul na may na lutu church. Sa ngusul may na lutu Assemblies of God. Amen. Me mai dambori buana kalau na no dalenga ko sa atu. Rau kata rei umanda kemrau nei talotala. Ngasi.
me uli ka mata na tikini rosango na ngona kai ba tu sa o Josephat na ngauna sa tukuna mai kina na kalau na nona tuku wa enduanga e ba sine tikini tinika ba ga endu e ba sine tina ga tu ka tai ko me mai adobia safasar na ka ni libai ana ngona sa mi tukuni tu ga sawa tia sa posa na kalau ga kango ga ba tu sa o Josephat na tikini rosango ara sa sowe na mataka ka lako yani kina vikau mi tokea mai tikoa ia nira sa lagani sa tuku Josephat ka kaya niro modi au koi kemuni na chuta ke kemuni na kai Jerusalem chuta ke na kai Jerusalem gai tu na bangko ka ni bogam boiti chopa na no muni kalu bosa o ko ni lulu ko liu ta na baka sangara na kalu no muni kalu kemuni na bagan deita kikina bagan na tira na nona profita Sandina. Vakandina tira na nona liuwa na kalau gai tatau na koka era tiko talanga na profita ni vakandina tira e na kaya vakatiko ngo ko e kemuni na vaka e ado kina Sandina. Dalibu na ngauna e recognize taka na turanga na ilulu ni bunua na kalau first and foremost boleh tunjuk ko na kalau e vakapati ko na ka e recognize taka tira talanga na nona profit ko ya ko bo bi na tai komunikina na talangas na no muni ronga da chikuna do muni alo tambo membele TV kina ponu endai o no Messiah tu ngai ka Amen. Haleluya. Turang marama dorbo no ngone lewan sarsa tu mai ni kuasa ando ne tuku matalia dona tuku makana matanin dabui sando ne tuku rong binaka bikenda ena ngone sa mai tao tu kina no mongo ora chuta ruangana busa orangana chuta batake pensamini kapatu kai tuku ora kai chuta ke Jerusalem kona tinital na bitadini na busa kinake ortu sinibili tu kai ke sa ortu ngai sanga ni kere bebu kamai go kere bebu kamai ke ortu ngai paga nama takai daki daga ngana lolo daga na masu basi kana lo ni kalowe chesreli do vera na lube libai turanga kene marama dorbo kene ngone lewa ya na bune ka kene volta bundo tangi mai biau au na rongo bi kemundo kembal na kalongo sanga nilagala kana lingana sanga nindundu nanda lingana lingana kinanda lingana erau pagarutu ros sanga bulu ka babitu sini karona bulan do nembaki e barro tu na kalongo kembal ni kitu ndambe tu ni kwa pagaru zurumi tu na be masulaki sa tungo e boleh ka tu ni tol sanga bulu na kerbe masulaki sa tungo haleluya kitu na masu tigo bitar bitiko na tiga butu nga mai be tal-talangas e buki mai na lotu chachi na singa binanga ni kwa da wakambau tatiko e kani me volta buk ke pakai lerua ke lerua tu sandu apa te buru-burungo na karo kerea kita kena ve chisu ensuli ia ka ko chisu ke pakai tu satu biau ka satu bi kem do bosa na ka dengan tu kerebi tamang ne langu no suele bikin do kembali na vida na ulutangan sa andam betongo kandola tal tunga bikin na kenda na biang giring mai tolu rua bitu 52 tolu ono ona kata na namba teleponin dambe tolu rua bitu 52 tolu ono se text mai na 9072117 kitu na sintara na mobile kitu na tara na landline mobile text mai kina na landline giri mai kina ke baka ko binakata mo na bos mai biro ni taltala aron da bitungo ia na ngono mandangango boleh ketu ni tulso bulu na kere bi masulaki o sana dabuta mandangani na tolu bitara bitungo endo kera ungan rabatiko me karo baka lubenyo niko batake nanse kere bi masulaki keni karua o bangara daga tiko kere bi masulaki na keni katolu o amini ase tiko ena riman mai lo toka baka tandre tiko na nona kisi ni nona kisi kerbi masulaki e tolu mandangaya ke baka ni numa haleluya mitu na tambora buana kalu na tolu na kere sa tu matanda tu singa binaka dikoa haleluya
Oh, pinapakaliw turanga Jisu. Napakaliw. Napakaliw turanga Jisu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Napakaliw turanga. Thank you, Jesus. Ray turanga. Naka. Hindi na namiubosa na siniwa. Sandi na. Napakaliw. Meu tendo. Napakaliw turanga. Meu duvo sombra. Meu vai ere. Meu lolo. Meu maso. Kay rongo na dumomiyaw na alo na naborti ni bola tambo mamirungo tadi. E varitay na tibi mami turanga doon na wale ni rawan ni mami birungo di bota miyaw na alo. Doon na bosa bimbi at tawi mami singaniwa. Doon na bosa tibi may rawan ni mami radi miyaw na alo. Rawan ni mami rongoti miyaw na alo. Rawan ni mami bibole ati bota miyaw na alo. E talaw zabe mi mami ni ona turanga ni tala e na ti ni bol tambo bimbi ni singniwa. Sandon doon me sauti ni va er ni masu lauti mai. Te enduro. Mo bangal be mo taru erbe bo soti bo na tamata na tamay mami. Mo erbe soti bo sa na tamata. Mo lolo na turang tamay mami como masuti o merano rawata ina nabi ato roti bo. Lebo na ngauna indon do makani ilana non do be bole ati botanalo. Lebo na ngauna indon do zabuta lang na rai Jisu. Ina ambibi bartay inda tinabola tabani uwa. Na ambibi na enay bu merawan yung narawata ina na bula buatan alo. Na enang bimbi na non do be bole ati batan alo. Na enang bimbi na non ilana alo. Na enang bimbi no sema batan alo. So yun no sema bata indra na tamata. Sema bata indra na mata bubale. Kay rawa ina ni be bole ati no Sandi na po sa pula mamirungo dali ulua. Eba anday ta ini mami ni uwa. Nandendre sa lao ay bole na mata ni turay. Na alang kairada na beliw tay. Zubo somira, siro somira, lao mera, otira. Mera Nek pabelu tai morawata ina nam bulo mata minalu. Mami tambore na masubi inda na be mami inda ere itu mai. Mana mai masuri sing ni uwa. Mas todo nandu ni turanga en zabuta na dai Jisu en abunia lomu todo en nomu na numu todo en nomu kau todo merawen ina numu bebol ati boten aluto. Wenra na we amon wasai burbura da betul. Nan rendre da ba mam soto aya. Nan rendre da ba mam soto aya. Sanaya dai Jisu en an rai Jisu merani semati mami patama sing ni uwa. Merani raw en boltamut. Yena masata be meon alo an reba ina nomu ni be wala tai. Na ya dai Jisu na ya dai alo de temanda na lupena watala utam. Amen. Ando na ngiri sa tingongoi sa dua ni sa bula binaka. Ni bula binaka. Ni wara kitiko na gira ando na tungo Josefa. Esenga ni ndo mo de binaka tiko na bimbongi. Na buku ni bosa muri ke na halo bela. Ke rabi musulaki doya. Ke ro leone. Halo ni ngulu ni ngona ke na ke roni lebi koya. Kitu sa ke rabi musulaki. Bula ni leone bula Josefa. Kena katolu ono gutai tobi matiti ku maiserua kere bi masulaki talaga siu kere mi usabuta madendona ka vedi la kene matengo ke mateo Josefa oh ya io nimbula binaka ako sumaindo ngiri nimbula binaka au kerkere serau ni masulaki au mateni suka tumbu nindra Iyo. Na evangu sa tenga ni lakora wa binaka tawa tuna mila. Sandina. Iya, kena karua tala ento ni ngumate tunga mena koro Oi. Chikongo itavua. Sandina. Na ngumate tunga mena koro kere tunga na no mundi ve masula kitala. Kenana karua binakata me takin bula bakayalo. Sandina. Takena lebu mai. Binaba lebu nau na numuningir tu mai tabua taltalan kasi orisi. Au kerei como tarana ponue tobi mate tiko. Tara mandando na tikni ngom na ngomngo. Tara bambota tiko na kalo. Ni kalongo ke bakasama ni leitao na kakedenga ese rawata chunga na kalo ese rawata chunga na kalo ke bakasa mani bagato kana sore ni mosita na nomuni bagambauta ni ko ni berani umasu au binakata me tukuna be kemuni moni rongoda oni na kanga buana tobi matengor me bangalala
e na bangalala. O kila ni nomuni uli ni bonua tingo. E nomuni uli ni bonua. O ni kata el tunga ni tukumai na koro na kena mate ngori. O vina kata me tukuna veikia muni ka kuni reida na bonua e lago mei kina, ka kuni reida na tobi mate o whakareidi tisu. Ngau na saranga ngo, ni ki tau na masungo, na litaka na bimasulai ngo, ni ki tau na release taka ni na kaukau ni adai tisu me bangala na masungori, na mate ngori, mo nui taka toka na kalau. Ke muni na kalau, sa sanga ni ndona e adha, ki tau na pakatu same ke mami na ndambe kina, ke tau sa release taka ya ni na kaukaua, ni vibangambulai, e na kaukaua, ni nomuni nra, ke na weni ke muni kuita, sa ke mami taura ni kua na kalau, me adho kina na mbulo buana maramango. O koe sa taura na matai ni kalawa, ni sa ngiri mai, ni sa kila, ni mbula iti kunga vei tisu, na matango. Ke tau sa release taka ya ni na kaukaua, ni vibangambulai e na adho i tisu na matango. Me porogoro tangi na muni i tisu, na ibangambulai nduanga. Ameni, ameni. Turanga masulakan ang bulan ni Josefa, masulakan ang bulan ni Leone, masulakan ang bulan ni ndona ta itiko mai serua sa dambore mi kemuni choba na mami kalun siwina ni kuwa masula katala na bulan ni Paula ndona mbo itiko ikoya usa faburaka na wakatu nimbo rusa na de chiso na bole buturanga ke mami sa sereka na biba kamulai me baka nandine no moni wosa de baka takil kileso e murira e baka bauti kemuni e ve murina te boro e rabuta na vosa bi so era munu bona kaya nganga sara era sanga ni dakina ni sabe tambaki ena lingana era mbula to mati turanga ena mataga ni singa ni ndai vira keder barro tu mai vira keder era sar tu mai era taratu na screen era right to na screen era ngandre batu ko mera ngiri mai ngai sanga engage sube kana line usa masu na koko ni adai chisu iko na marama barro tu mai lotoka iko na turanga barro tu mai mba vitamani barro tu mai lambasa kemdo mai tabiu usa masu na numbu kalau yalo bela bela yalo bebe suki rusa na adai chisu na singa bina kanikoa bina bole butamangu ni retudake erraka ki mami bagambulai na dina ni bosse ni kalau ke mami bagambulai mbeleta ni ki mami bagambauti chisu senga ni adai ni lotu senga baleti taltala mbeleta na adai chisu ki mami sabula kina o iko na tobi mate o sa release taki ena kaukoma na nyadai chisu ena singa bina kanikoa wakatusana no mai balbalada la kobuana no mai taltala nguma tuotaka na lotu chisu ili ka bagalebu na bossa ena singa bina kanikoa. We bless you in the name of Jesus. May the power and the anointing of the Holy Spirit be with you this morning. This is our prayer in Jesus' wonderful name we pray. Amen and amen. Oh, nda baka bina tu wali wana turanga na singa bina kanikoa. Hallelujah. Ndo tale na masutingo ni tuta ndo baka wale metara ni tubale. Sana ndo na ngona balabo. Ndo na ta e baka wale tiko me metara no tubale. Ndo tale ngo ombari silini form 3 tiko na sinu. E baka ndo na alo bela ndo pori kwa tiko. E aro mandanga tal buki na e ndo na ta e baka wale tu metara no tubale. Nimbera manda tu tarama na ngira. Ya nimbula binaka. Isa bula binaka now. Mai kira-kira mai. Iya nimbula. Iyo. Então depois tu na mochi que te coisa e querer tu na bimasula o querer na mundo bimasula e a outra lá então eu tu na mila Saldina eu na bumbu o da empati que não gostei de o o saenia mundo bito coi e na bangu da la coisa que na bangu querer no mundo bito coi na bimasula Sandono now. Binaka. Ena masuk weekend da tal buki ena siga binaka ni kuanda. Pagambauta mo no barong tu mai kina ni kua. Pagambauta serangan ni daga mana naturanga. No mumbula kata lagi na bulan ni ko erto tu mai laungori. Haleluya. Tal buki.
Sureta kina na al tambu ni kalau na sing binaga ni kuah. Era sakadi mai na besai biti. Era giri mai na besai no biti non rangan reba na zamini na al tambu ni sing. Mami sabab bina turanga ni rawa ni to wai tabi ni rongo na domo chisu ni rongo na domo ni alo ni rongo na koko ni alo na beba no to zo on reba ereme na domo ni masu tambu ni sing wa. Mai masula ina sarna wa imam na putu sarna na puno na anda tandreba man turanga dina mami tubea wa itu turanga iwasay itu na ava bole ati mami mai na yada chisu senan rai chisu Kristo sa dambore na mas na mata bobale na lulunam medno me umbe na rai chisu Kristo mate sa sa sota itu no mali matubale masulay na bro ng bulan na ito nau ka kiri buli mai niya turanga na bay ni bulan sa tutu ina hindi na turanga ba bina tayo na itabi lebu bina tayo itabi ang rebe na turanga na nona beba kawata ina tabu beba kawata ka ba tuwa tayo na vai Yesus Kristus masulay na bro na turanga doon na non sangato metar non nan rende ni anda sota itu nan reba turanga me anu ni bosa me dina tata unde no meu bosa turanga me na rata no meu bala sia wa ro ta ina tamasin turanga enam bulo beranga merslini na turanga na bunda ni buli turanga nan ren atau zo na yalo bel sota abel turanga dan me mai na yalo tamu ya Yesus Kristo me tarra me dina unde non bula me ren ni rata turanga na asi esa tu me alo ya na masu hada bimbo sa masu na yada Yesus Kristo amen Amen. Oh, hallelujah. Dotale listungo sa nakapuna. Yeah. Me masula ki nongumbula magayalo ki na nongumbula ni Willy Moltambo. Dua na kiri garua nongumomo ko simeli. E baka ndo muri kwenti ko na yalo bela. Lebu na kerbi masula ki ngoti ko kina yalo bela. Yeah. Kene katolu me masula ki na toka ko tama iwalu me rangarabi kalu baka binaka me kuwa na bagararabi ena ilabo ke na kanyi buru-burango tolu na ulutanga kero ni masula ki ndua me kere tu ndua na Willy Moltambo ke numbula bagalo kene karunga o Ismaili nungu momo do muri ko tu na bla kene katolu na toka tama iwalu me rangarabi kalu bagalo wendi na me kuli bagararabi ke na yau ni buru-burango. Hallelujah. Kemuni na kalau ke tau sa masu ni ki tau bagan bauta ni o kemuni o ni se rautunga ni takoso na be bagan bulu taki bagayalo wana koe ngandringo ke tau sa kere turanga na yalo tambu mo ni sikobi koe talemanda ni sikoba na be bono eso e bagay tata o takatiku na nona torre ni be kemuni na ya vai chisu ena matakango ke tau sa tangu tuwa kethe na kena isiama kethe nga koe wakapuno tu na nona mai wakawele takatu na Willy Moltambo wata kena masu ena yadha i tisu ke tau sa release takakina na waka kaukoni alomuni o nindau be wakambula teki kina to ranga na yalo tambu be wakambula teki bua ena ngauna sarangango this time this hour me sa yadha bua indona ngangandre titomu ngangandre veke muni na wasa veke muni ke na nomuni wasa buai na nomuni wasa na kama ke tau sa masulaka na masulaki simeli waka endau muriko e tiko na yalo vela ke tau vei ka viko iko na yalo vela ena ya vei tisu lei vangarata lendua kaku ni mai totonga ni simeli tiko na ngongo in Jesus name ke tau sa release taka ni na kalau na covering ni nomuni nrame sa birimbai tikina ni sa pangalalango kita usa masu na yada itisu na kauko ni yadango kita usa bagarau tamai na lo kita lolo tamai na dagango ni kita kila ni kango na demuringa na masu batake na lolo na yada itisu kita usa tukuna beiko lako tani sara mai wa kau to lebi na nomu be baga totonga ni ngori
kita usa baka pina kataka nina daga ya buana ganga ni masu kita sama masukina nano muni tamate na mataka endendai kita usa masula katalangana matanga linggo nano rabara rabi kita umay dua bata na mataka ni kuwa me kita kaya tiko na kalau ni nuyo ke muni chisu ni kake de kime mi reikino ke muni chisu ni mbulo ke muni chisu esenga ni tiko na ilabo malata ni ilabo e baka yala nga malata ni ilabo na thabangai ke ena sini kauti ki mamiani kina kabo kina mataka ni baka rautaka na kalau ena yava chisu kita usa release taka na vaka ni alomu ni alo tambu me baka tuza ke taka mai na bono e move na bono e malumu na bono e baka wele in Jesus name tuza ke manda na yava chisu na leni matangali tau ni ko merai me kila ni sambula nakalo sambulo chisu in Jesus name amen hallelujah turangen maramo kila ni sama itari kenda na totolo ni linga ni kaloko ni sigwina ni kwa wa ni na kina baka lebu wa na turanga ni sigwina ni kwa bi kenda sana taramandangan ne woti tiningiri done woti tiningiri tu ni kwa turanga ni talta nimbula binaka nau au kere tulungan gulu tangan ni mas au kere ngana ngane gue kambala besar nona dulu tiko na rimansen na bila wai tiko na buke lulu mada maingo kere ni masulaki na nakis ni bila wai mesere kimanda ngano nambula saru intona kana ya lo zala muri ko itu na ya lo ko kitu sama sulaki ko itu tabanu ni tiko ni na tarana matani lo na turanga me bisa urawa ken karuanga ke bakai tiko na ke se muri ke itu tiko babu vale kere ngana kena masulaki me break takina ke se muri ke itu tiko babu vale kena maramana tina gorto waka omboko na dona ngauna yo esto se bulati ko asa kapakala wakiza waro te kibutal chungo na sasaka bertole bola ital na norto wala ni kaumbula ni sembarangan ni te kibuta kana sasaka kitu keren masulaki na velu takikina be baro takina kalule buna elo tam binaka nakapakalebu haleluya ando norto ekanuto itiko na rima meloto kai sandendetiko watakina lo ko itu biko ya sana masu tal ngasibuki haleluya karo sana bitoko ni ani haleluya binaba lebu turanga Jesus binaba lebu turanga sureta mana tamuna kalau sureta turanga kalau na sige binaka turanga kindona kain rendre baka tau takana mata bobale kindona kain rendre se pa tau takana lomani mata bobale enda bonua no lutun dalina turanga kem se sureta kina na lomani na lo tamani kuwa moni virbaita sobra kana lomani mata bobale mer kun sutabti na rendre na lomani mata bobale kem masula ka turanga na nono tangi na marabango na nono giri mai nono baritaka na zabu kalau ni baka bauta satu nono baka bauta na masu no baka bauta na dai chisu singari to ke masula kana bi ka kede mai na singari ko turanga na bugun kisi wele wai na mata ti turanga karba kila turanga sona rendre sona kai baka tau takatiko na bulan ko no bongo turanga gan reba turanga ni baka rara mataka nono rai baka rara mataka ka batu tombu taka nono kila ke menina kalo merni rai na rara menini bos ni kalo ke merau ni tina za ni tiko na boy wanu tukina na marama na tirana na turanga kisi waboli tatino turanga ke ndona ka baka rendre taka ke ndona ka baka bonua dona ka seni baka tamata turanga ke baka so bos mini na bika ke de baka rendre na dai chisu ke sangan rebekina na nomni beisereki nomni be baka ngalala tagina turanga ke na dai chisu ke sangan rebekina ke na dai chisu meumbia kabokoda kabak certikin na nada na sini ko ni bakal ngata kana matawale ni bakal ngata kana maram ka giri masini ko merawini dewan no ni bakal ngata na lomni no matawale kono masada be kemni na klo na hada chisu sa masu sa na ni ko na bo amen ni sambulo binaka ni bulo binaka o mano e bagrada gatiko roto gortini gatolo tini ba nongo bola ni susu sa senga ni daga gatiko o baka binaka io ni bulo binaka ai tele usarango io mai tele buibei oi so casa do bulo mai so casa io mai bulo binaka so casa mai Io. Io. Okay. Sandonu. Sandonu.
Kira-kira ni mas lagi. Taratonga na kitemu tal-tala urisi. Sana masuk lagi ko na kay bungulay. Nakabali, naka. Oke muni turangan ni saukasa. Iya. Ayo na kay bungulay ko sana masuk lagi muni. Sangan ni baleta na kay bungulay baleti chisu. Sarong oda. Oh warong cumai. Iya. Oke, bukan bauta ciko, bukan bauta na kalau. Au sa masu ke tau masu na yada chisu. Na yada kau wango na yada nimbula. Kasereka na mbula buah. Na turangan ni sau kasenggoy na mataken dendai. Ke tau sa baka talango na alo baka bauti ke muni na kalau. Baleta ni se rawati ngani ni se dakava. Na vi baka mbulai. Ena ngauna ya, ena singa dendai, na vi singa ni mataka. Ese rawa chiku ngai na ya vei chisu. Kita usaha tangu tuba ke chiko na vei kai daga kila na te voro ke koe anda u kauta mai na vaka sausa taka na mbula kita usaha tangu tuba ka vangalala taka na ya vei chisu. Ena matango ka release taka ni nambula. Ena matagendai. Mo sabina ka manda oiko. Mo sabina ka manda oiko na ndabu ino. Mo sabina ka manda indendai. Ena ya vei chisu. In Jesus name. Kita masuk ka baka bina ka taka na mbula boa. Ena ya vei chisu. Amen. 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 Haleluya. Bola ni susua. Sini kaba. Nabeto ngori. Kira orto na lubita ni tu tanende ni sanga ni do barro al nivele. Kina ka tini ka wono ngori. Labo nili sini matangali bakai ngatakiti ko baka taon dono. Tal ngasi buki. Itu lebih masuk lagi orto bi bitar beto ngori. Dua na lubita zingo tu tal indende sin do barong dua na nunggu bola ni susua sin taka tio babenaka kini ka tolu labo nili sini matangali maka sini banga taki tio babenaka Masu. Haleluya. Alo sian, alo kau na tamai mami walo malangi. Mami samaro ba lebu ninda sa kiri tu mai na besai witi. Non rasa taran rasa rongo da tio na nomio beva ambulai na alo na na kiri tenteri. Mami safa abini bini ataitin ni sa rongo tio mai na besai witi. Rasa kiri tu mesai witi rangan rebeti na nomio beva ambulai na alo. Oye no sa tambor ina maso na no teno ni wa. Ana tau dia tu na boni mate na boni to mate na boni rende. Kangan rebe ina na alo na nomo ni be sepatai na nomo be kau tai na lo tamu. Ena bulan we anda kiribul main sing di ondana ti mana tutu wa. Masula ina beranga na pono so tabu boleh ga ina no boni ina bang tai rende ti na aba e bulo ba elabo na lo mani tuti. Angan rebe turangan na nomo rara mana alo. Medina Meza arara mata ina non rai non roba asama non bulo ba ayang non bulo ba ayalo merau ninda rada ina na alo kabang ngata ina ena yau na ena ba ayang ngata indina membaleti miau na nuna chisu na alo manganreba ina turangan na nomoni viva kokotai na reba ina alo na lomoni na dol tamu na kokau ni alo tamu me serau ni ina lomoni mata wale na mata kali singini uwa oi na hadan dondo chisu Kristo na singini uwa nganreba tina na masula ina bono reso ngan rebe na lo tamu na ada chisu mam santo bata na singini uwa na nomoni bisirei na nomoni bibasa sabatai na ada chisu amen utu tingani bi musula kini ko ni sa tumai la posibita toka na ngona ya la taki haleluya dona giri la mengori ni sa bula binaka bula bula ongir tingani ngoi serena itasiri ya binaka mai na itasiri au kerenga me musula kina bungo ngoi duriti kuna balimbula isuba yang bakilima tebi ko tikuna rheumatic heart disease Sandono. Sana ruangan mada na rto bengar habina na skena bulini wai balimbula ni berni sana batali mena kor kerenga na be musula kimbaleta ni sa bakayala yala na be karne rto bengar kin na buni wai balimbula O dinelana. O sereana timala. Sereana timala. Bagambau tanikwa. Na maso tal nga se ori si buira. Bagambau tanikwa ni kalau enda udaka mana. Kane bola tambuna kakedenga do kerebe tamango nelangu ono sure bikemdo. Ke tolu ni tuitabi na maso. O kenda na nonde itabi na bagambau ta. Kabi kene bola tambu ngai nona itabi na kalau na daka mana. Tal nga se ori si.
Hallelujah. Na kalau. Na baka leo tu. Iyo, na baka leo tu. Ke tau mai sema masu e vitau lilinga. Aloi ke tau. Me ke tau whakana mata. Ka laveta thake na nona mbula veke muni. Na baka leo. Ai kalo ni baka mbauta. Sa kalo mai kina na maramungo. Na baka leo. Ni sa tiku ngā veke muni. Ni sa ni mora. Sa tau na kake venga e tau na munuai. E senga ni ndona kai na tau ro veke muni. Ena senga baka ndua. Ke tau sa baka tu sa. Ke mami baka tu sa. Ke mami keda na sema tiku mai ngo. Ke mami sandua bata keda na masu. Moni whakawhaka e ato manta na kalo. Ke tau sa baka pinipina kataka. By faith. Ena baka mbauta. Ne tau baka mbauti ke muni. Ke tau sa baka pinipina katanga. Na mbula sa nona. Ena ngauna sarangango. Bina ka baka lebu sara. Bina ka baka lebu na kalo. Bina ka baka lebu toranga. Bina ka baka lebu. Bina ka baka lebu. Na mbula bua. Ena ngauna ngo. Ki tau masiko ka baka pinipinaka. Ka sereka na mbula. Ka veta na baka mbauta. Na ata i chisu. Na i baka mbula. Enduanga. Amen. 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 Okay, sa tabu ki kenda na linga ni kalau si bina ni kuah. Imbera ngani ki tuwa matukan na sureti tal-talanga se orisi buki me ndonga na bosakani tau weekend na lotu chachi se Anglican ibitsi na sar-sar tu mai na si bina ni kuah. Imbera ki sureti we tal-talanga se orisi wira and na buku na Assemblies of God. Pata ke ba usibina sung-sung lotu mai na Triple C. Na unang na lutu Anglican na tama-tama pabibinata ina na turang tawata turang kaslib na na bisure ti buli may indo na pa bubuli lebu na may rada ni uwa dili na wala mo na nda tawala tungan dandu indo awa na lutu may na lutu mam na ambau tambo so to lutu kiri mam lutu kiri inda rada may indo na asimati to ni uwa makanya dan lutu si mati mami tu ngani uwa na ta Yesus Kristo. Oye na maraw tayo na baale na singani uwa. Maraw baale sarangan singani uwa. Indo na itutule na ndi singani uwa. E saraw ni mbo na roa na ray ni lutu. Sando do na menala imbulo ta imera. Imbulo ta imera. Dole mo na nandilen table ya don duinduy tu nandilen table. Ini ko sarada sa indo to na table ito no. En malambale ni bonwa ba na leban dia wato ina bosan alaw. Saraw ni bau e bata to ena rai ni sini o yala maruta ina lebu maruta ina na lotu ni sini uwa maruta ina sa indone zabu alawa ena za ina be singa lebu to na benga una todo makangani uwa o des tole manda ai te ibu makan te ibu indone benga una bir sabo mena tu me balonga ta turangan na tal kasa ka balonga ti no kuya da ta lebu no na lebu wa milanga me no kuya eu sou teu só que eu me matana ya ulaga meu boga bina katigi emosi venre o ratu emosi na nungu friend mai korni buli ke baka o borong chu mai tumosi bulu bina ka o risingango na kam bina boga le besar na bia boga bina talanga boga ni tu ngasi lebu mai talanga se Reverend Dr. Moses da kau ke mundo na matatim ni veliu taki ena nonda fellowship na Assemblies of God Eviti raba da butaka chiku ni utiki talanga ni executive committee o awa tikitu ni executive committee sa senga chiku na ngau sa vingkara bicunga bagi talanga se tal bina boleh besar o bina teke muni na tal lewini nonda fellowship na Assemblies of God na nomni alondina na masu enda toso watiu kila. Una senga ni ngwira dhami, una boka bina kataka na isunga lutu, o kia ni tala ngasi una ngongoe na usori, senga ni rara na vika enda lagu dhurumu tiungo, kautu me ndai bukan dina bulu tu ni klo, ni masu, ena buka ikian tani toso. Na boleh na nomu ni masu, na boleh na nomu ni lolo, na boleh na nomu ni bada famu. Ika kuni ngwira dhami na ngauna endandau ve wasi tu kan kin na bos ni kalau kan apa bina tak na tal ngase lebu ni New Methodist na nona sule tu na ngauna be kenda menda vakapakin na be ngarabi ni nomuni wakani na bos ni kalau singa tamu na be tin karua kinandua ka kun mula vaya na singa tamu tolngango la bole besar muni kalungatan ni kangatiko ena turanga na bing ngau na ke besar amen na bole bekum do na tal ngas
O sa tortu na nang ngome ki tu ba mo tu kai ni ba bina ta kina no munisia mo tiko mai ke menina ngai sarva wa malua na Facebook na siga bina ngani ko bina ba lebu na semai bina ba lebu na masula ka tu mai na ni tu umbula na ni tu bingara bitu ni ke sini rawa go na bingara magalo sangan de bikina na no muni bitu ko ni tutal tungana wosa ni kerbe usoti ke ba sona kai sini to doko en tebeli ni bingara en mai television sena prayer for the nation kalako tukani ena beitini kan dua keda na kaloko moni tikina bagaruai sakere tu na kena bebusoti ena singa bina kanikoa mai na tebe li bengarabi my television prayer to the nation kitu sabo mo tukani have a wonderful weekend. God bless you in Jesus name. Amen. Na nonda bina kai tiko nga bwana kalon simina ni kwa balko tisu na iwal ni lenga keda nga no mu itabi na bambauta no na itabi na kalona daga mana whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracles do happen.